Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. I siamun ni Naibata do Ia hundul dob laho hu nagori atas. Tunduk do hubani haganup ampa hagogohon. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Raja Siparmonang, na dob naik hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in. Ipestahon hanami do panorang on, parmulakmu hubani hasangaponmu, laho pasirsirhon ianan na totap in, bani haganup halak na porsaya hu Bamu. Pargogoi Ham ma hanami, mangkaporsayai Ham, ase totap ijolom hanami arta na maharga in, ronsi das hanami hubani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Patoguh Ham ma uhurnami, ase tongtong ibagas haporsayaon, janah totap puho hanami mangalo-alo parrohmu, laho mangondoskon hagogok ni haluahon in, songon na dob ibagahkon Ham. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta use marhite doding Haleluya nomor 79, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon i bagas hadirion nami. Tapi seng ihalongi hanami Ham humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni ate-ate nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham i bagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dosa nami pakon parlanggaron nami in. Ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobe-lobeMu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangan nami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosa nami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhur nami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham i bagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na bidagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon ho, tapi marhite holong ni uhur na banggal patumpuonku do ho. Sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompak ho. Tapi marhite idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do ho, nini Jahowa Sipaluah ho. I bagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuya. Puji hita Tuhanta use marhite doding Haleluya nomor 149, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sap tano on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tano on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tondi Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tondi Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na papansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Tingting atap pe tugah-tugah hubanta bapa inang, sonai ge niombah na maposo, na mandihuti kebaktian pesta pardingatan parnaik ni Tuhanta Jesus Kristus, sonai pakon na mandihuti kebaktian secara live i rumahta bei, sonai ge da ija pe meranan bani panorang sadari on. Na parlobei, dalam rangka na laho menyambut pesta Sekolah Minggu GKPS bani tanggal 5 bulan Juni tahun 2022, hubaen nasiam hasoman nami na laho mangidangi kebaktian partonggoan tanggal 31 Mei 2022, tanggal 1 Juni tahun 2022, sonai humani tanggal 3 Juni tahun 2022, pakon na mangidangi kebaktian Minggu tanggal 5 Juni tahun 2022, ai ma haganup pengurus seksi sekolah minggu pakon guru-guru sekolah minggu, ase iulakkon ma mangadongkon parsermonan bani ari Sabtu on, tanggal 28 Mei tahun 2022. Salinari gomos, hasoman nami guru-guru sekolah minggu na mangidangi, na dob itetapkon pengurus seksi sekolah minggu, ase ro ma ari Sabtu on haganupan. Ai ma na parlobei. Na paduahon, khusus hubani hita parhorja kuria na i GKPS Sudirman. Sadalan hubani tingting na ari Minggu ai, bahwasani parsermonanta na mangihut ai ma bani ari Sinen, tanggal 6 Juni tahun 2022, masuk pukul 16 WIB. Marhalahoan halani bani tanggal 6 Juni ai 2022, ai ma pesta tuntunan pardingatan bani parroh ni Tonduy Napansing, Pentakosta yang kedua. Iadongkon do kebaktian i gereja on sore jam 5. Domu hujai, parsermonanta na somal jam 4 igeser menjadi pukul 15 WIB. Sadalan hubani petunjuk ni pengurus resort melalui pendeta resort. Jadi on ma tugah-tugah awal hubanta, ase dingat hita be ma ai, ulang ro jam 4, tapi jam 3 ma ro. Ya, jam 3 ma iadongkon parsermonan. Jadi hubani na mangidangi kebaktian partonggoan, mulai tanggal 7, 8, 10, pakon 2 minggu hu lobean bulan Juni tahun 2022, sonai na mangidangi kebaktian Minggu, 2 minggu humani hu lobean bani bulan Juni ai, ase dingat be ma ai. Tingting secara detail lebih lanjut, boi holi torik hita tingting bani ari Minggu na laroh, on ma tuga-tuga awal. Na parpudi, Bapa Inang hita ganupan. Sadalan hubani program ni kantor sinodeta. Sa GKPS do on terapkon ai ma database jemaat GKPS na dong haganup Indonesia on. Dos do pemberlakuanni. Mulai distrik 1 das hubani distrik 9. Sadalan hubani hatotapan rapat, memang ijia ipangindo ase lebih cepat lebih bagus. Ase boi taridah sadia ma secara detail na pasti pagori ni GKPS, sub GKPS. Jadi hita i kuria on dong ma hampir sabulan bek hita na laho mambaen database secara online digital. Ini, jadi poso uhur nami Bapa Inang hita ganupan, ase ihapokutkon hita ma mangirim datata ai. Nari Minggu ai data na masuk 530 sekian jiwa. Sadalan bani tingting na dob das tene hu operator. Nantuari malas uhur dong ma mar 700-an masuk. Ya, 700-an ma masuk. Ipangindo hanami Bapa Inang hita ganupan. Halani kantor sinodeta dong ma manungguli, tolonglah, Resort Center 1 sebagai percontohan, ase boi ma nin podas masuk nini. Jadi anggo hungidah hita humbani datata secara real, hita berkisar 1.100 sekian. Sementara na masuk 700 dope. Tontu hurang dope sekian ratus nai. Anggo lang iarusi, anggo lang dong alat saranata, tolong ma koordinasi bani pengurus sektor. Ne. Nari Minggu ai, dong ma ibagi hanami data, ise ma na dob mangirim. Ase isungkun ma bani pengurus sektor. Ase nasiam pengurus sektor nami, hasoman nami, ase marsirupak hita. Bapa, Inang pengurus sektor, tolonglah ditindaklanjuti. Ini. Ai ma pengharapan hu tonga-tonga ni kuria on, ase boi hita. Ini lebih cepat, lebih bagus, tapi pasti. Ya, ase das kai holi kantor sinode, sonai humani data na dong i tonga-tonga ni kuriata, databaseta secara akurat. Sonai ma tingting, sonai ma tuga-tuga, bani perhatian tarombang, tauka nami, terima kasih. Martonggo ma hita, iboban humbani tim ibadah. Riap ma hita martonggo. Ham Bapa nami na marianan i surga, Ham Naibata ni Abraham, Ishak pakon Jakub. Ham do tongtong Naibata nami, na ipuji janah ipasangap hanami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus pakon Tonduy Napansing. Puji-pujian pakon tarima kasih do isombahkon hanami lobeimu Bapa, halani panramotionmu pakon pangkasomanionmu hubani nami, boi hanami ibagas na sehat janah horas Tuhan, martumpu i rumah panumbahanmu on. In masihol hanami Tuhan, mamuji pasangapkon goranmu, bani na mampardingati parnaekmu Tuhan hu nagori atas. Ham Naibata Bapa nami, tonggor Ham do Tuhan, sonaha keberadaan nami ganup kuriamu secara khusus i gereja GKPS Jalan Sudirman on. Adong do kuriamu Tuhan na ibagas na buritan, na ibagas sitaronon, age pe na ibagas pusok ni uhur. Hibuan hanami bagas tonggo Tuhan. Ham do Bapa si parkuasa. Humbamu do hanami Tuhan mangalop gogoh. Ham ma mambere apoh-apoh Tuhan, jana mambere malas ni uhur bani ganup kuriamu na ibagas bage-bage parutolon. Ase tambah homa Tuhan bani ari-ari na laho roh kuriamu na roh hu rumahmu on, na sihol mamuji pakon pasangapkon goranmu. Ham Bapa nami na i surga, bani panorang on pe Tuhan roh do hanami martonggo bani haganup juak-juakmu Tuhan, na mangambilankon Ambilan Namadear i sap tanoh on. Ham ma mampargogohi, mambere Tonduimu Napansing, ase boi Tuhan lambin tarbarita goranmu, jana lambin bahat na porsaya Tuhan i sap tanoh on hubamu. Age ijon Tuhan i gereja nami on secara khusus, hitonggon hanami do Bapa, haganup full timer, ai ma pandita, sonai age penginjil. Sonai homa Tuhan hubani haganup majelis, tongtong ma Ham Bapa mambere uhur pakon haringgason. Ase bagas borsi ni uhur ganup Bapa haganup majelismu na i kuria on bani na mandalankon tugas pakon tanggung jawab na dob itodo hubanami. Sonai homa Tuhan, hibuan hanami bagas tonggo haganup seksi-seksi na adong i GKPS on. Ham ma homa na mangajari jana mambere pambotoh Tuhan, ase boi mardalan ganup horja pangidangion i tonga-tonga ni kuriamu. Sonai age tim ibadah Bapa na dob ibentuk i kuria nami. Tolong ma Ham Bapa, iboto Ham do sonaha keberadaan tim ibadah Tuhan i gereja on. Pitah halani idop pakon holongmu do Tuhan, na mangajar-ajari pakon Tonduy Napansing na humbamu, ase boi mardalan ibadah i gereja nami on ibagas na dear. Pasu-pasu Ham ma ganup Tuhan, pengurus, sonai age koordinator, sonai age organis pakon song leader Tuhan, na mambere uhur pakon gogohni, ase boi homa sidea Tuhan mangahapkon idop ni uhur na humbamu. Ham Naibata Bapa nami, martonggo do homa hanami Tuhan bani haganup niombah ni kuriamu, humbani na etek-etek das hubani na magodang, na marsikolah, na i tingkat mahasiswa age na marhorja. Niombahmu na mandarimi horja pe Tuhan, pakon na manorih jodoh. Humbamu do hanami mangindo Tuhan, niombahmu ganupan ase Ham ma mangajar-ajari, jana patuduhkon dalan Tuhan aha na terbaik bani haganup niombah nami Bapa. Halani humbani sidea pe Tuhan, roh do puji-pujian pasangapkon goranmu. Ham Naibata Bapa nami, ondos humbamu ma haganup pargoluhon nami Tuhan, ibagas hagalekan pakon dosa nami na bahat i lobeimu. Martoruh ni uhur jana manunduk ni uhur hanami i lobe-lobeimu Bapa, holong atemu sasap Ham, salpun Ham ganup dosa panlanggaron nami in. Ase talup hanami Bapa manjalo idop ni uhur pakon pasu-pasu na humbamu. Jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on Tuhan, ipadas hanami pitah ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Sipalua hanami. Amin. Bani na laho manjalo ambilan hata ni Tuhan hita na ipadas ni inang penginjil, ase mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 74, ayat 1 pakon ni ayat 3. Patorangkon Ham Tonduimu Bapa hu bagas uhur pikiran nami, bani na sihol manjalo hatamu hanami bani panorang on. Ase jonam in Tuhan janah marbuah i tonga-tonga ni pargoluhan nami. Ase parrupei homa hanami Bapa bani ianan na pinasirsirmu ai ma nagori atas, na iparingati hanami bani sadari on. I bagas Jesus Kristus ihopkop hanami, jalo Ham hanami rap pakon tonggo nami. Amen. Ambilan bata bani parnaik ni Tuhan Yesus, ai ma humbani Lahoan ni Apostel bindu 1, ayat 6 das hubani 11. Lahoan ni Apostel 1, ayat 6 das hubani 11. Sonon ma hata ni Tuhanta. Jadi sanggah martumpu ai sidea, isungkun sidea ma Ia nini ma: Ham Tuhan, pajongjonganmu ma sonari use harajaon in bani Israel? Nini ma hubani sidea: Seng urusan nima ai, mambotoh adanganni atap panorangni, na dob tinontuhan ni Bapa in i bagas kuasani sandiri. Tapi jaloon nima ma hagogohon ni Tonduy Napansing, na sogok bannima, anjaha gabe saksingku ma hanima i Jerusalem, ampa i sab Judea, ampa i Samaria, ampa das hu ujung ni tanoh on. Jadi dob ihatahon sonai tarangkat ma Ia, inonoi sidea. Dob ai ilingoti hombun ma Ia humbani panonggor ni sidea. Sanggah na itulutkon sidea ai Ia laho hu nagori atas, jongjong ma dua halak parhiou silopak i lambung ni sidea, na mangkatahon: Nasiam halak Galilea, mase ma sai jongjong nasiam kawah-kawah dompak datas? Anggo Jesus ai, na tarangkat hun lobei nasiam hu nagori atas, sonai do roh Ia, songon na nididah ni nasiam ai Ia naik hu nagori atas. Ai ma dasni. Kuria na hinarga ni Tuhanta, sadari on iparingati hita do parnaik ni Tuhan Yesus hu surga. Janah setiap tahun do iparingati hita. Tontu marhitei na iparingati hita parnaik ni Tuhan Yesus, lang sekedar roh hita marminggu, lang sekedar mandoding martonggo manangar hata ni Tuhan, tapi lobi hujai Bapa Inang. Adong ma namin mamboan pangaruh hubani pargoluhanta. Dong berdampak bani goluhta. Pabagaskon panandaionta bahwa Jesus domma menguasai haganup na tinompa, termasuk langit pakon tanoh. Sonai homa soal hagoluhan ampa hamatean. Domma haganupan ai ibagas kuasa ni Naibata, ibagas kuasa ni Jesus Kristus. Parnaik ni Tuhan Jesus hu surga semakin patoguhkon haporsayaonta seharusnya. Bani parpuhoonni humbani na matei, ipungka humbani parpuhoonni humbani na matei, janah manggoluh sadokah ni dokahni. Jesus ai ma Naibata na manggoluh. Ai ma na ipatugah hubanta marhite ambilan on. Babak pertama karya keselamatan Jesus, ai ma marhitehon ni haluahon, marhitehon ni na matei, ikubur, mulak manggoluh. Jesus telah berakhir babak pertama ai. Harus Dia kembali ke sorga. Tapi lang ai ope akhir keselamatan ai. Bukan itu akhirnya. Sonai imasuki hita do babak kedua. Ai ma horja ni Tonduy Napansing. Sambil menanti babak ketiga, ai ma parroh ni Jesus na paduahalihon. Ai ma na ipatugah bani teks ambilanta on. Saat-saat terakhir paima naik Jesus, dobdob do ipaingat Jesus susian ai, ase ulang sidea laho hu Jerusalem, tapi ipaima sidea ma na binagahkon ni Bapa. Iboto Jesus, ibagas gok hagalekon do susian ai. Halani ai soh ma nima lobei jon, paima roh Sipangapiti, mambere gogoh. Paima hanima ma, nini, Na binagahkon ni Bapa in ai ma Tonduy Napassing. Hun John tarida bahwasanya Yesus itu tahu keterbatasan ni susian ai. Age pe do mariap sidea selama 33 tahun. Tapi takkas do bani Jesus bahwasanya keterbatasan ni susian ai. Halani ai soma nima, paima roh si pangapiti in, Tonduy Napassing. Nah, na paduahon, sukun-sukun ni susian ai bani Jesus sanggah na martupu ai sidea i Jerusalem. Ham Tuhan, pajongjongonmu ma sonari use harajaon bani Israel? Ai ma sukun-sukun ni sidea bani Jesus, paima tarakat ia. Taridah do humbani sukun-sukun on, sidea sihol jongjong namin harajaon i tanoh on, i tonga-tonga ni Israel. Sihol dipulihkan kembali. Ai ma zaman sanggah zaman ni Daud pakon Salomo. Ai ma menurut sidea dipulihkan kembali songon saparion ni. Ai ma ninuhur ni sidea namin. Tapi Tuhan mangkatahon lang. Hal on terduniawi pikiran ni sidea. Pikiran ni sidea, pikirni do songon pikiran ni Jesus ai, hape lang. Lang sarupa. Nini Jesus lang arusan nima ai. Lang arusan nima ai. Sonai pakon mambotoh adanganni atap panorangni. Artini ai nasiam hasoman, memang Jesus domma pasirsirhon. Marhitei parnaik ni Jesus domma pasirsirhon. Ai ma harajaon ai. Ai ma sanggah parrohni na paduahon. Paima tarakat Jesus, adong do tugas ibere Jesus hubani susian ai. Ase gabe saksingku ma hanima i Jerusalem, i Judea ampa i Samaria, das hu ujung ni tanoh on. Bani na mangkorjahon ai, ijanjihon do hagogohon na humbani Tonduy ai, Tonduy Napansing ai. Artini, Tuhan memberikan tugas hubani susian, lang sonin-sonin tumang. Tapi adong do na gabe senjata bani sidea. Ada na gabe power bani sidea. Ai ma Tonduy ai na humbani Tuhan Naibata. Jadi Bapa Inang hubanta haganupan, khususni hita parhorja ni kuria. Ijalo hita tugas humbani Naibata. Ijalo hita do tugas pelayanan humbani Jesus Kristus. Tontu sada ijon pangarapan, ase lambin roh bueini manjalo Jesus, manjalo haluahon na binoan ni Jesus. Tapi ibagas sonai ai na maningon do sogop Tonduy Napansing laho mambere kekuatan, mambere power hubanta laho pataridahkon haluahon ai ibagas pargoluhan on na pinadas ni Jesus Kristus. Lang ipaturut Tuhan pitah susian ai bani horja ai. Tapi ipaingat do ibagas panramotion ampa pargogohion ni Tonduy Napansing. Lang sonin-sonin tumang horja ai ipaondos. Tapi ibere gogoh. Ibere pangarapan. Ibere do kekuatan hubani sidea laho padaskon barita haluahon ai homa hubani jolma. Jerusalem, Judea, pakon na legan, anggo banta sonari mungkin ipungka humbani keluarganta. Keluarganta, i sampingta, i masyarakatta, pakon haganup ija pe hita marianan. Dob ai tarakat ma Jesus, inonoi sidea. Jongjong do sidea, bahkan singkil na tarakat ai, Jesus ai inonoi sidea sampe ilingotkon hombun ai, artini. Tapi mintor ijin do adong dua halak parhiou silopak. Nini dompak susian ai: Nasiam halak Galilea, mase ma jongjong nasiam kawah-kawah dompak atas? Mase ma jongjong nasiam kawah-kawah dompak atas? Anggo Jesus ai na tarakat ia hun lobei nasiam, hu nagori atas, sonai do ia pakon parrohni use, nini malaikat atap pe na dua halak na marpakean silopak ai. Hata on paingatkon hubanta haganupan, sidea on ulang namin lalap jonong. Tapi bangkit. Marhitei na idah sidea naik Jesus nagori atas, Lang lalap kawah-kawah bani nai dunia on, lang lalap kawah-kawah jonong. Tapi bangkit, berbenah, mambaritahon aha nai tangar, nai dididah, nai asarhon ni Jesus hubani sidea sadokah rap pakon ni Jesus. Toto ai ma na gabe dasar pemberitaan. Aha nai didah sidea, nai tangar sidea, na rap sidea pakon ni Jesus selama 33 tahun. Ai ma na gabe pusat pemberitaan ni sidea homa hubani halak na legan, sehingga halak pe marulih bani haluahon ai. Kuria na hinaholongan ni Tuhan. Toto marhitei ambilan on, adong piga-piga na porlu na gabe perenungan banta bani panorang on. Ada beberapa na ipangindo ni ambilan on hu tonga-tongahta bani panorang on. Ase ulang songon nokkan pendahuluan ai, datang roh hita hu gareja, marminggu, martonggo, pekuse mulak. Tak ada dampaknya bani kehidupan. Tapi niharapkon hita manjalo hata ni Naibata itu berdampak ibagas pargoluhanta siganup ari. Adong namin kegunaan ni ai, adong namin hataridahan ni ai banta bani hagoluhanta. Adong piga-piga na parlobei ijai, parnaik ni Jesus hu surga, ai ma laho pasirsirhon ianan bani na porsaya in. Pasirsirhon ianan bani na porsaya in. Garis bawah hita bani na porsaya in. Na gabe pertanyaan sonari. Naha, na tongon ma hita on na gabe halak na porsaya? Ata ulang-ulang bani pengakuanta ai do hasa. Halani setiap minggu do hita mangaku, au porsaya bani Naibata Bapa, Jesus Kristus pakon Tonduy Napansing. Setiap minggu do hita mangkatahon ai. Tapi adong do tongon dampak ni ai bani hagoluhanta pataridahkon na do porsaya hita? Janah paima das hujai ibere do banta kesempatan laho manaksihon parnaik ni Jesus hu surga laho pasirsirhon ianan, anjaha ibere kesempatan homa, paima naik hita homa hu surga, paima roh homa babak ketiga nokkan ai na isobut ijon. Adong kesempatan laho manaksihon Jesus ampa hatani. Ai ma nokkan anggo isobut ijon Jerusalem, Judea, pakon das hu ujung ni tanoh on, das hu sap tanoh on. Artini ai, na gabe saksi ma hita on. Marhitei haporsayaonta manjalo hata ni Naibata, manjalo parnaik ni Jesus na gabe adong iananta ijai, na gabe taridah ma ai. Parnaik ni Jesus ai na ihagoluhkon hita, sehingga bani pargoluhanta age pe mungkin menghadapi hamaholon do hita bani goluhta on, berjuang untuk memenuhi ai. Marhitei parnaik ni Tuhan Jesus, na paduahon, patugahkon hubanta kuasa ni Tuhan na sempurna. In do na gabe hagogohonta, age pe ibagas gok hamaholon. Nokkan do maksud nami, mungkin bahat hamaholon, mambaen tarambat horja ai. Mambaen tarambat sura-sura ni Naibata bani goluhta, halani mungkin bahat hamaholon na ihadapi hita. Tarlobih bani panorang on, masih mendingan. On do madong bahat tumang perubahan. Anggo 2 tahun na salpu ai, sonin ma hita janginni, lang boi beribadah. Tontu marhitehon ni kuasa ni Tuhan do haganupan ai banta. Tapi bagas kuasa ni Tuhan ai, ibere hagogohon banta laho mangalahkon COVID-19, paruntolon na bani pargoluhanta. Ase age bagas hamaholon, lang pala mabiar hita. Halani domma italuhon Jesus haganup aha pe na gabe penghambat banta laho mambaritahon haluahon ai hubani haganup jolma. Halani dong do Tonduy Napansing laho mangurupi hita bani goluhta on. Na patoluhon marhite ambilan on, ipaingat malaikat ai do homa hubani parnaik ni Jesus ai bahwa Jesus lang terikat oleh dunia atap alam. Lang terikat dunia atap alam. Na porlu hata ni malaikat ai, songon parnaik ni ai do homa parroh ni use, memenuhi babak akhir, memenuhi janji na mamboan na porsaya in bani ianan sisadokah ni dokahni. On ma na gabe tujuan ni goluhta atene. Lalu marhitei parnaik ni Tuhan Jesus hu nagori atas, lambin ihaporsayai hita ma bahwa sedo hape, on perlu igarisbawahi hita, bahwa sedo hape ianan na manongtong dunia on. Lang ianan na manongtong. Tapi agepe mungkin bagas perjuangan do hita laho mencapai dunia on. Ibagas perjuangan do hita. Ibagas na loja do hita. Ibagas na marpikir do hita. Tapi dingat hita, marhite parnaik ni Jesus hu surga, mangajari hita bahwasanya lang hape ianan na manongtong on. Tapi ianan na manongtong ai ma nagori atas ai. Halani memang ai warga nagori atas do hita. Warga nagori atas do hita. Halani ai, na maningon do ma iperjuangkon hita. Anggo loja pe hita mamperjuangkon nai dunia on, itu hanya sementara, bukan berarti lang berjuang hita untuk mencapai nai dunia on. Tapi bagas na sonai tetap do hita homa lebih berjuang untuk mencapai hagoluhan si sadokah ni dokahni na pinasirsir ni Tuhan ai. Tongon Tuhan Jesus secara jasmani lang rap pakon hita be bani panorang on. Lang songon susian ai bani panorang ai rap pakon Jesus. Tapi marhite Tondu ini na iberehkon, na isogopkon hubanta, ihasomani anjaha iramotkon do hape hita. Jadi tidak kita lihat, tapi Dia hadir. Dia omnipresent. Bani goluhta on ija pe hita marianan, ai ma marhite Tondu ini. Ini yang menjadi pegangan. On do na menjadi panotap banta, bahwasanya huja pe hita mallangkah, horjanta siganup ari, iramotkon do hita marhite Tondu i Napansing. Halani ai, tongon patut ma hita sirsir na gabe saksini ija pe hita marianan, humbani uhur, humbani parsahap, age marhitehon ni pangabak. On ma na iharapkon ni Tuhan hu tongah-tongahta. Sehingga anggo marpesta hita sadari on, iparingati hita parnaik ni Tuhan, tontu on na gabe malas ni uhur do on. Age pe parroh ni Jesus ai, lang homa ibotoh hita. Songon susian ai do, lang ibotoh hita. Itu adalah rusia Tuhan, rusia ni Bapa na i surga ai. Tapi bagas na laho mangalo-alo ai, atap antigan pe ai, halani Jesus pe nongkan ai, lang urusan nima ai, lang urusan nima ai, Bapa na i surga ai do nini. Tontu lang pala porlu homa hatahononta, on ma ra ai, bai tahun on ma ra ai, lang pala porlu. Na penting sonari, semakin hari iman percaya kita semakin matoras, sehingga kita dimampukan untuk pataridahkon, untuk dampak-dampak positif bani goluhta on, tanda ni domma ijalo hita haluahon na humbani Tuhan Naibata Amanta Jesus Kristus, na dob matei, puho humbani na matei, naik hu surga, pasirsirhon iananta. Jadi ternyata marhitehon ambilan on, parnaik ni Jesus, domma adong hape kursinta ijai. Tapi boi do berubah kursi ai, goran ni kursi ai. Boi do lang. Halani aha? Halani seng tarpataridahkon hita dampak-dampak na dob ibere haluahon, na dob ibere Tuhan hubanta haluahon. Jadi marhite ambilanta sadari on, marulih ma hita haganup bani parnaik ni Tuhan, marhite na pasirsirhon ianan na gabe malas ni uhur, na gabe hasonangan banta. Anggo dunia on do, parsatongkinan do on. Tapi goluh si sadokah ni dokahni ipasirsir Tuhan. Halani ai, marilah kita terus berbenah. Mari kita terus jongjong pataridahkon, berbuat pataridahkon haluahon na dob ipasirsir Tuhan hu tongah-tongahta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Domma tongon ipasirsir Ham ianan hubannami, marhite na naik Ham hu surga na iparingati hanami bani sadari on. Halani ai Bapa, bere Ham haporsayaon hubannami. Age pe ibagas gok hamaholon do hanami, age pe ibagas perjuangan do hanami laho mencapai hagoluhan na pinasirsir-Mu in. Tapi yakin porsaya do hanami Bapa, halani sorap do Tonduimu laho mambere gogoh semangat hu Bapa, boi ipataridahkon hanami in. Atap sadihari pe in roh, ai ma Ham hu dunia on use laho mangalop hanami na porsaya. Lang pala porlu botohonnami, tapi yakin hanami, sipardihut do hanami bani haluahon na pinasirsir-Mu in. Antong Tuhan, haganup ma hanami on togu Ham, haganup ma hanami on tuntun Ham, laho manuju ianan na pinasirsir-Mu huban nami ganup, ase haganupan hanami siparulih bani hagoluhan na pinasirsir-Mu. Tarima kasih Bapa. Ibagas Jesus Kristus sihophop hanami, jalo Ham hanami rap pakon tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon bagal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaron-Ku hatuahon-Ku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami pakon haganup goluh nami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluh nami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ro si na porlu bani goluh nami. Tanda ni tarima kasih nami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in. Na ipatumpu hanami on gabe galangan nami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeimu, bahen hasangaponmu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonmu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasumu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni atemu i tongah-tongah nami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami diri nami pakon sinadongan nami hubani harajaonmu, bahen hasangaponmu, ibagas goran Anakmu Jesus Kristus sipaluah hanami. Amen. Tondui daging uhur ampa gogoh. Yesus Kristus Tuhan nami. Domba on dos bamu sagala kuasa nagori atas pakon na i tanoh on. Marhite na dok naik Ham hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Bapa in. Takkas do hibotoh hanami, na sirsir do Ham mangapiti hanami, janah mamberehon Tondumu na Pansing in mangkasomani hanami ari-ari. Mangelek ma hanami hu Bamu. Hasomani janah pargogohi Ham ma hanami, ase totap hanami ibagas na marhaporsayaon hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu, ase marsangap Ham marhitei goluh nami. Jalo Ham ma tonggo nami, halani holong ampa kuasa ni hamonanganmu. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bowai Ham hu parlajoan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Kuria ni Tuhan laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduita bei. Amen. Shalom banta haganupan, horas.